Hai guys, sekarang kalian dengerin aku ya. Aku ini memang videonya jelek-jelek semua. Jadi aku tolong kalian gak usah subscribe aku lagi. Aku gak keberatan kok kalian gak subscribe aku lagi. Soalnya aku ini mau quit. Mungkin 2 tahun 2 tahun atau 3 tahunan mungkin, atau selama-lamanya aku nggak akan bikin video lagi. Jadi menurutku aku selama-lamanya nggak usah bikin video lagi, soalnya aku ini